Ho fatto la giacca qua perciò non si può vedere Caro tesorino di tatuaggi Va bene dai faccela sentire Ti faccio un po' un accenno Sono qua dai siamo tutti Se l'orchestra tra l'altro posso fare complimenti all'orchestra Perché veramente Sono straordinari è vero Bravi ragazzi dell'orchestra Bravi ragazzi dell'orchestra Poi vediamo magari non mi seguono Loro ti seguono Non ti seguono adesso se ne vanno vai Vado in C A pretty baby with the huggings on You give me fever like you never ever known You just try to talk the lolliness I like the truth of what you got taught you dress I feel you feeling from your minds around I'll pick you up in one car and go bring this down Just kiss me baby and then tell me twice Cause you're the one for me The way you make me feel The way you make me feel You really turn me on You really turn me on You got me over my feet now baby I love you My lonely days are gone The lonely days are gone I say ooh Slash Grazie a te, grazie a te Grazie a te Grazie a te Non ho le scarpe adette Grazie a tutti.